La yasirur Rabbu abadan walal abdu Rabban. Tak mungkin jadi Tuhan manjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Tuhan. Inyo ciek, tapi duo. Ah, ko kaji, eh. Baa ciek, eh? Bersama kamu. Dima wujuik awak, di sinan ado Tuhan. Tu ciek. Tapi duo, baa duonyo, nan Tuhan tetap Tuhan, nan awak tetap awak. Ah, ko tadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin kaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyumu ya Zal Jalali wal Ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahida, la ma'buda siwahu wa nahnu lahu muslimun. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kini nikmat nan paliang gadang diagiahkan Allah kapado kito, masih dititipkan kapado kito nikmat iman dan Islam. Tu nan paliang gadang. Bara banyaknyo urang dihidupkan Allah di ateh dunia ko, tapi nan dititipkan iman, itu urangnyo bapiliah. Yang dititipkan benar-benar Islam, itu urangnyo bapiliah. Jadi, sabanyak ko manusia dijadikan Allah, dipiliahnyo awak dek Allah. Dititipkan dek Allah iman, dititipkan dek Allah Islam. Mudah-mudahan iman jo Islam itu mengiringi kito nanti waktu bapulang kapado Allah. Kesimpulannyo adolah husnul khatimah. Tu nan kito harokkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, nabi kito yang telah mati-matian memperjuangkan agamo Islam, yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu seluruhnyo dipersembahkan untuk umat. Dipersembahkan untuk umat. Kalau dek Nabi surang, ndak paralu na Nabi ko payah-payah doh. Sebab Nabi tu lah dijamin masuak sarugo. Dan Nabi tu lah maksum. Dosonyo ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Alun tantu inyo badoso lai, ampunan Allah lah dulu kapado Nabi. Baa mangko baliau payah juo berjuang, itu adalah demi umat atau demi kito. Baitu bana sayang Nabi ka dakek awak. Seluruh nabi-nabi ado doanyo mustajab, mujarab, sahinggo dibaco kini, langsuang terwujud kini. Seluruh nabi-nabi doa ko lah nyo baco, kecuali Nabi Muhammad. Lah sampai tangga gigi ampek Nabi, jatuah kanai batu, nan Nabi indak ado mambaco doa ko doh. Di Taif, sampai badarah tubuah Nabi, maintiak-intiak darah sampai ka tumik, nan doa nan mustajab ko indak jadi baco doh. sahinggo datang malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, angkau kan ado doa mustajab. Mintaklah kapado Allah, ambo baliakkan nagari Taif ko, dituka baliak umat nan baru." Indak nan kecek Nabi. "Kenapa seperti itu, ya Rasulullah?" "Doa tu sangajo ambo simpan. Untuak umat ambo nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga." Lampia mati Nabi, ndak nyo baco doa doh. Untuak sia? Untuak umat, supayo nyo sanang nanti di hari kiamat, masuak ka dalam sarugo. Baitu kasayangan Nabi kapado kito. Sampai di ma pulo kito ka Nabi? Jadi, semakin banyak kito berselawat ke Nabi, semakin dakek nanti syafaat Nabi tu jo awak. Tapi jan basalawaik ciek jo. Sumbayang iyo lo. Kalau lah datang wakatu sumbayang, indak sato. Manganyo, salawaik je nyo. Ah, barati ado namonyo baa, lai babaju, tapi indak basarawa. Indak jo lengkap doh, ibu bapak. Sabab tiang daripado agamo adolah sumbayang. Dihormati kapado ahlil bait atau tuan rumah, dan kemudian seluruh ibu bapak yang hadir pado malam kini nan ambo hormati. Ambo sajak iduang ditampuah angok, sajak pusek mulai bakarek, sakali ko manampuah kamari baru. Tapi kalau urang Tanjuang Alai nan ado di rantau, lai tahu ambo. Pi nan ka Tanjuang Alai bana, iko baru. Ah, raso iko baru nak. Ambo kalau parasaan ambo, iko baru. Kalau ado salamo ko nampak nan bantuak ambo ko kamari lai nak? Alah ado. Alah ado lai nak. Anyo paliang-paliang ko ado nan babuni-buni mangecek di dalam HP. Pi ndak cukuik sagadang ko bantuak e doh. Kalau nan sagadang ko kan ndak tamuek dalam HP doh. Ah, kini mo tu mah. Lah samo sumbayang wak di siko, lah makan lo tadi, mangaji lo mah kini. Ah, berarti seluruhnyo adolah Allah yang mengatur. Banyak lo di tampek mangaji ko kadang-kadang ndak bisa awak solat magrib di sinan dah. Malahan Isya ndak lo bisa dah. Ado lo Isya di jalan ge ambo. Lah ka acara jo ambo tibonyo. Alhamdulillah, kini diizinkan dek Allah, nampak dek ambo siang e Tanjuang Alai ko. Ah, malam e pun kini ah, nampak pulo dek ambo. Itu seluruhnyo adalah gerak-gerik yang diizinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La taharraka syai'un illa biiznillah. Indak bagarak suatu juo tanpa dengan izin Allah. Ibu bapak rahimakumullah, kito mangaji, nan dikaji adalah iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Batanyo ambo ciek dulu, rumah ko ado duo. Ciek rumah di ateh dunia, ciek rumah banamo kubua, nan dibueknyo dek urang. A nan mano e nan kito tinggaan, ma nan ka kito tapek-i? Ulang baliak, masih jauah-jauah pangana baru. Masih tadanga jo urang mapek baru nak. Ah. Rumah di dalam kubua ciek, kemudian rumah di ateh dunia ko ciek. Nan ambo tanyo, ma nan ka ditinggaan, nan mano nan ka ditapek-i? Nan ka ditinggaan rumah di dunia, nan ka ditapek-i, a mano nan ka dipelok? Nan ka diparancak kini nan mano? Iyo, sabana itu bajawok takah tun. Tapi kalau ambo caliak pamakaian sahari-hari, banyak urang baduyun-duyun mamelok rumah nan ka ditingga ko. Alah iyo pulo. Jadi mano nan sabana? Andak bara doh urang mamelok rumah nan ka ditapek-i. Kan iyo nak, ah? Padahal rumah nan ka ditinggaan ko, alun mati awak lai, lah banyak urang ka barancana tingga di sinan. Kadang-kadang mandoa urang mampasaruan awak supayo mati capek, sabo inyo lo barancana ka ganti awak di situ. Tu rumah nan ka ditinggaan, tapi rumah nan ka ditapek-i bernama alam kubur, jangankan urang lain, anak kanduang wak sandiri, indak baniaik sato tingga di sinan doh. Iyo apo indak? Jadi, urang nan cadiak, ko urang nan cadiak. Bapikialah awak di ateh dunia ko, mancari kawan sabanyak-banyaknyo, yang mano di tampek tu ndak talok urang mangawani. Tu nan barnamo alam kubur. Tu urang nan bapikia. Kalau rumah nan ka ditingga ko pi ambo sabuik, alun mati awak lai, lah baniaik urang ka tingga di sinan. Sabonyo tingga lalok jo lai rumah lah sudah. Kan iyo? Ah, nan kini batanyo awak, mano nan ka ditinggaan, mano nan ka ditapek-i. Nan ka ditapek-i rumah nan dibuek urang sameter kali 2 meter. Banyak na pitih ndak buliah pakai kasua. Banyak bana pitih ndak buliah mambawo lampu. Hebat nak awak ndak buliah mambawo kawan. Di situ bapikia awak samaso iduik ko, indak talok urang mangawani awak sia kawan awak nanti. Ko guno kaji. Di ateh dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Yo, di ateh bumi ko maningga. Ado nan maningga di ateh awang ndak? Kan iyo? Tingga bara nah lah lamonyo sampai ajanyo. Maningga ndak baliak-baliak lai. Ado di siko nak urang nan mati patang sato mangaji? Lah ado nan sudah baliak ko lah. Alun lai. Kan alun mancubo mati jo sadogonyo nak. Ah, bararti itu nan dunia. Nah, dek awak peloklah nan ka ditinggaan, barnamo rumah nan ado di ateh dunia ko. Tapi tolong pikian bagian awak di alam kubur, yang mana manusia tidak mampu untuk menemani. Di siko kito bapikia. Samaso iduik ko nyo. Kalau lah mati, jan bapikia juo lai. A nan ka dipikia awak lah mati. Kan iyo nak? Jadi baa, kecek ulama tasawuf, "Ad-dunya aqallu minal qalili, wa asyiquha azallu minaz zalili." Dunia ini lebih sedikit daripada yang sedikit. Orang mencintai dunia lebih hina daripada yang hina. Saketek lo lai daripado nan saketek. Di dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah, Allah pernah berfirman, namonyo hadis kudusi. Kecek Allah, "Lah ambo agiah saluruhnyo nan ado di ateh dunia ko, itu baru ibaraikkan mamasuakkan pinjaik ka dalam aia lauik. Diangkek pinjaik ko tadi, ma nan aia lakek dakek pinjaik, itulah yang banamo dunia. Sedangkan aia lauik nan tingga ko, tu di sarugo ambo agiah nanti." Bara bandiang ne aia nan lakek dakek jarum jo aia nan ado dalam lauik. Kan iyo ndak, ah? Kalau ndak bapikia kito iduik ka mati, banyak urang bakaja-kaja mandapek aia nan lakek di jarum, samantaro nyo tinggaan aia lauik nan sabanyak-banyaknyo. Itulah bantuak dunia. Orang mencintai dunia lebih hina dari yang hina. Ah, contohnyo urang mancintai dunia, inyo rela manggadaikan akidahnyo. Inyo rela mentatbikkan hukum Quran sasuai dengan utaknyo sorang. Inyo rela mentipu dayakan umat demi kepentingan dirinyo, ko namonyo urang lah mancintai dunia. Indak kebenaran nan inyo tagakan, nan inyo tagakan ma nan kepentingan inyo. Tu dunia. Nan iko ko siapo? Ndak tantu kito doh. Ado jo tukang urang manggaleh, ado jo tukang sawah, ado jo tukang dagang, ado juo ulama. Mangaku ulama buya, ulama sufi, tapi ado juo seperti itu. Mengkocak-kocak tafsiriah Quran yang sasuai dengan pemikirannyo. Tu hati-hati kito ibu-ibu bapak. Sabab dunia ko lah tuo. Di dalam kitab Muraqil Ubudiyah, Rasulullah pernah bersabda, "Akan datang suatu maso nanti, ambo adalah yang ambo takutkan sesuatu, malahan lebih takut ambo daripado Dajjal. Dajjal ka kalua, lebih irau juo ambo itu lai daripado Dajjal." Batanyo para sahabat, "Ma huwa ya Rasulullah? Apo dianyo itu ya Rasul, lebih parah lo daripado Dajjal lai?" Dijawab dek Nabi, "Ulama su', ulama jahek." Ma nan ulama jahek? Rela manggadaikan akidah demi dunia. Hukum Islamnyo tuka-tuka demi kepentingan dunia. Aku lebih takut daripado Dajjal, nan kecek Nabi. Lihat dalam kitab Muraqil Ubudiyah, kitab tasawuf. Lah, tu hati-hati, ibu-ibu, bapak. Dunia lah tuo ko paralu ekstra hati-hati. Iyo toh. Hati-hati awak. Jadi, nan ditinggakan rumah nan ado, nan ka ditapek rumah di alam kubua. Dek awak nan basamo, kalau nan iduik, moko makini kito lah iduik. Setelah hidup, ado kematian nan akan datang ko nan ka dipikian. Nan telah sudah, moko makini ko urang padusi ko ah. Kan iyo nak? Iduik e kini ko ah. Jan dipikian jo awak jadi urang padusi leh. Alah iyo ko mah padusi. Iyo toh. Baa padusi ko? Dari dima padusi ko? Jan dipikian jo lai. Lah padusi namo ko mah. Iduik awak kini. Jan dipikian jo lai, sadang iduik ko mah. Walaupun wak e makuak-kuak, kalau iduik juo. Ah. Ako nan laki-laki, lah laki-laki namo ko mah. Jan dipikian jo lai. Iduik kini, lah iduik ko. Jan dipikian. Nan dipikian antaro iduik jo mati ko indak ado bawakatu doh. Kan iduik kini nak, ndak tantu jo wak wakatu e, suatu saat bisa batuka iduik ko jo mati. Sabab antaro iduik jo mati ko ndak ado antaro e doh. Kini iduik, sudah iduik ko apo? Ado antaro e sudah itu dak? Ndak ado kan? Ah. Jadi dek awak lai ko nan ka dipikian nan ka datang. Dek mamikian itulah, mangko kito mangaji. Urang mati nan basobok jo Tuhan. Kalau ingin awak basobok jo Tuhan, tolong matian awak dulu sabalun mati. Mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sebelum kamu mati. Diri nan mano nan ka dimatian? Diri nan nyato sipaik ma'ani tolong dimatian. Baa caro mamatiannyo? Di kini kaji urang mati dulu, supayo tau awak caro mati. Iyo toh, urang mati lai iduik? Indak. Urang mati lai maliek? Indak. Urang mati lai mandanga? Urang mati lai bakudaraik? Urang mati lai berilmu. Urang mati lai bakato. Urang mati lai bakandak. Tipaik nan tujuah tu dek urang mati ndak ado doh. Kan iyo nak ah? Kini lai ado dek awak sipaik nan tujuah tu? Lai, lai iduik awak. Lai mandanga awak. Lai maliek. Lai bakato. Lai bakudaraik. Lai bairadat. Lai barilmu. Lai awak punyo nan tujuah tu, tu sia? Ah? Iyo Allah punyo eh. Ndak punyo awak doh. Ah, sadang iduik ko, pulangan dulu kini ka dakek nan punyo. Kalau lah pulang ka dakek nan punyo, lai ado jo dek awak lai. Ah, kan samo jo urang mati tadi. Ha, kan samo jo urang mati tadi. Urang mati ndak ado di inyo doh, nan awak di ado, tolong pulang samaso iduik ko. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Nan punyo hayat ndak awak doh. Iyo doh. Nan punyo mandanga ndak awak doh. Nan punyo maliek indak awak, nan punyo kalam indak awak. Pulangan samaso iduik ko kapado Zat yang banamo Allah. Tingga dek awak lai api, angin, aia, tanah, banamo tubuah manusia, samo jo urang mati. Barati lah mamatian diri awak sabalun mati. Aja sampai bilangan sudah, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik, awak tingga manapek janji jo lai. Sabab awak lah mati sabalun mati. Kalau ndak, ndak basobok jo Tuhan doh. Kok awak jo nan punyo kudaraik, ndak ka basuo jo Tuhan doh. Kok awak nan ka iduik, ndak ka basuo jo Tuhan. Tapi baa nan basobok jo Tuhan? Ndak ado carito manusia ni ndak basuo jo Tuhan doh. Ha, sia ni ndak basobok? Nan ka dipakai dek awak sipaik Tuhan tu, baa ka ndak basobok jo Tuhan? Sadang awak palang maminjam tajak urang, basobok jo urang tu apo indak? Alai tajak nan dipinjamnyo. Lai basuo jo urang tu. Apo lagi nan jo Allah Ta'ala, sipaik e bana nan dipakai dek awak. Iyo toh. Ai ndak basuo jo Tuhan, ndak tahu dek Tuhan. Jadi mamakai sipaik sia kini. Ako paralu kito. Kok ado urang mangecekkan ndak basuo jo Allah doh, itu sangaik lucu. Baa mangko sangaik lucu? Allah tu bana nan mangecek, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Tolong danga. Tolong danga. Ko di siko banyak urang sasek ko. Lah, ko Quran jan diputa-puta. "Wa huwa ma'akum." Ma'akum. Iyo toh? Dianya Allah bersama kamu. Bukan dianya Allah kamu. Tolong hati-hati. Ko bailang-ilang Quran. Lah, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu. Berarti awak ndak Allah doh. Ah, tu tolong hati-hati. Ndak Tuhan awak doh. "Wa huwa ma'akum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Berarti ndak awak nan Tuhan doh. Tuhan bersama awak. Ako nan bedo lain. "Wa huwa ma'akum" ko, dianya Allah kamu. Ha, ko hati-hati. Lah, sahinggo ado lo guru, kalau ndak basobok jo Tuhan, datang ka surau. Datanglah urang ko ka surau. Lah nampak buya ko. Buya, buya mangecek tadi, kalau ndak basobok jo Tuhan, datang ka surau. Ama Tuhan tu, Buya? Caliak ambo. Lai nampak ambo? Lai. Lai nampak ambo? Lai. Lai nampak? Lai. Alah, pulanglah. Lah basobok jo Tuhan. Kan babahayo tu. Akan apo? Karano ayat ko diputa-putaan. "Wa huwa ma'akum." Wa huwa, dan dianya. Dia ko sia? Allah. Zat Allah yang gaib banamo Hu. "Wa huwa ma'akum," bersama kamu. Berarti, "La yasirur Rabbu abadan walal abdu rabban." Tak mungkin jadi Tuhan manjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Tuhan. Inyo ciek, tapi duo. Ah, ko kaji eh. Baa ciek eh? Bersama kamu. Dima wujuik awak, di sinan ado Tuhan. Tu ciek. Tapi duo, baa duonyo? Nan Tuhan tetap Tuhan, nan awak tetap awak. Ah, ko hati-hati. Beko mentang-mentang lah ciek, manih gulo jo aia, bakeciak jo aia kasadoe. Salah, nan gulo ado di sinan tu. Nan mentang lah manih, a bakecek jo gulo. Salah, nan aia ado di situ. Walaupun aia jo gulo ndak bisa dipisahan. Ko manih aia ko amba tu. Lah cubo tadi. Manih. Manih. Lai baminum aia. Lai baminum gulo. Jadi kecek ciek jo. Bantuaknyo iyo aia cieknyo. Sipaik aia dasarnyo amba. Kini baa raso eh? Manih. Ah, lu gulo tu. Jan kecek jo aia, sipaik manih. Jan kecek gulo jo. Aianyo ciek tapi duo. Baa ciek eh? Diminum aia gulo, taminum, dicampakan gulo nan aia tabuang, tapi duo, nan gulo tetap gulo, nan aia tetap aia. Ko mentang-mentang ciek tampek bakecek jo sabuah aia jo gulo. Salah. Ah, ko hati-hati. Ulang baliak, dianya Allah bersama kamu, di mana ada kamu bersama kamu. Ah, tu hati-hati. Tu firman Allah tu dalam Quran. Hanyo kadang-kadang, dek ujuik kapado nan nyato ko, indak tabayang lai tampek nyato. Contoh tangkah urang bacamin. Lai panah awak bacamin? Jolong awak bacamin, awak duduak siko, a nan ka dicari dulu? Camin. Iyo tu? Iyo. Wah, camin tanyo ka ibunyo, cok bacamin ah. Iyo, camin dicari. Iyo. Alah bacamin awak. Camin nan dipikian awak atau nan bayang-bayang dalam camin tu? Ha. Dek ujuik kapado bayang-bayang dalam camin, amuah lupo awak kapado camin. Ah, tapi tolong hati-hati. Nan camin tu indak bayang-bayang, nan bayang-bayang tu indak camin. Anyo nan bayang-bayang ko nyato di camin. Dek mancaliak nan nyato, namuah lupo awak kapado tampek nyato. Bukan dak ado nan tampek nyato ko. Ah, takatunnyo, dek lamak maminum aia, onde manih lai. Amuah lupo awak dek aia ko, dek maraso manih ko, pado nan diminum ko gulo ko aia. Ah, ko aruih tapabedaan awak dek ko. Jan kecek gulo diminum. Malu bisa gulo diminum. Alah. Ah, tu hati-hati awak di dalam bapandirian. Sebab ibu bapak, banyak juo tajadi mangaku tarikat Syatariah, tapi kadang-kadang indak caro jalan Syatariah tu nan inyo karajoan dah. Ko nan paliang babahayo. Tolong hati-hati awak. Sumbayang nan dijapuik dek Nabi limo wakatu sari samalam. Sumbayang ko iyo bakarajoan. Ndak namuah jo niaik je dah. Ndak namuah jo baripaik je dah. Iyo dikarajoan syariat ko. Tu nan jaleh dek awak. Iyo dikarajoan. Jan sampai dikana je. Makan awak lai amuah dikana jo tibo dalam paruik. Tangkah tu lo sumbayang. Ndak amuah dimaripaikan jo doh sudah sumbayang. Ndak amuah. Sumbayang ko bakarajoan. Iyo toh? Luhua bara? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asa bara? Ampek. Duo mato, duo talingo. Mugarik bara? Tigo. Duo iduang, ciek muncuang. Iyo tigo tu. Isa bara? Ampek. Duo batih, duo paho. Iyo ampek tu. Subuah bara? Duo. Ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Iyo duo tu. Kok ka ateh jo mangok, ndak muah ka bawah, ka bawah baa ka? Mati. Atau ka bawah jo mangok, ndak muah jo ka ateh-ka ateh lai. Mati lo. Kalau ndak amuah sumbayang luhua, indak batangan, indak babahu. Indak amuah tingga sumbayang asa, indak bamato, indak batalingo. Tingga sumbayang magrib, indak baiduang, indak bamuncuang. Tingga sumbayang isa, indak babatih, indak bapaho. Tingga sumbayang subuah, barati indak mangok. Kalau indak mangok, ayo ndak paralu sumbayang dah. Pi lai mangok jo. Ndak ado carito nan indak sumbayang dah. Ah, itu caro mensyukuri tubuah dijadian dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Takah tu caronyo. Kelakuan di dalam sumbayang tu ado ampek, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Dari dima kelakuan sumbayang tu diambiakan? Daripado ampek kejadian tubuah. Ma nan kejadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Api, angin, aia, tanah. Api, sakalian darah daripado kito. Tampek nyato sifat Allah yang bernamo Azim, kebesaran maknanyo. Nan kaduo, angin, sakalian urek pado kito. Tampek tajali sifat Allah yang bernamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Nan katigo, aia, sakalian tulang daripado kito. Tampek nyato sifat Allah yang bernamo Muhyun. Nan kaampek, tanah, dagiang dan kulik pado kito, tampek nyato sifat Allah yang bernamo Hakim, kokoh maknanyo. Adopun yang ampek ini dinamokan kejadian tubuah nan kasa. Dari sinan lolah kelakuan sumbayang diambiakan. Kalau awak lai mangaku kejadian awak dari nan ampek ko, tolong awak karajoan kelakuan dalam sumbayang ko. Kalau indak, barati usaklah ampek kejadian ko. Ma kelakuan dalam sumbayang tadi? Tagak, rukuak, sujud, duduak. Tagak kelakuan api, rukuak kelakuan angin, sujud kelakuan aia, duduak kelakuan tanah. Jadi, kalau ndak mangarajoan urang ko doh, barati dasarnyo ndak api, angin, aia, tanah doh. A dasarnyo. Kok dinaiakan ka ateh, api manjadi ubilih. Ha. Kok diturunan ka bawah, hewan manjadi binatang. Jadi, nan mano awak? Ha. Lah, kok ndak dikarajoan doh api, angin, aia, tanah ko doh, tagak, rukuak, sujud, duduak, baa? Dinaiakan ka ateh manjadi api, ubilih. Oh, diturun ka bawah manjadi hewan, binatang. Kaduo-duo itu ndak ado nan salamaik tu dah. Oh, awak kaji badantang-dantang, baibadaik jo indak doh. Alun ka talawan kaji ubilih dek awak lai. Iblis sabalun dikutuak manjadi iblis, pernah manjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Tu kasantiang ilmu e. Bayanglah tu, ah. Indak murik malaikat doh, sia e? Guru malaikat. Pi baa mangko manjadi ubilih e? Karano baa? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Enggan sujud kapado Adam, dia sombong, mangatakan, "Ana khairu minhu." Saya ini lebih baik daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau jadikan aku dari api, engkau jadikan Adam dari tanah. Kok naiak ka ateh manjadi api, ubilih awak. Kalau turun ka bawah, manjadi binatang awak. Ma nan manusia? Api, angin, aia, tanah. Kalau iyo api, angin, aia, tanah, api rukuak kalakuan e. Angin, api tagak kalakuan e. Angin rukuak kalakuannyo. Aia sujud kalakuannyo, dan tanah duduak kalakuannyo. Barati, nan manusia ko urang sumbayang. Iyo dikarajoan. Ampek kalakuan tu mampunyoi ampek hakikat. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api hakikatnyo wujud, rukuak kalakuan angin hakikatnyo ilmu, sadangkan sujud kalakuan air hakikatnyo nur, duduak kalakuan tanah hakikatnyo syuhud. Jadi hakikat di dalam sumbayang wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuannyo tagak, rukuak, sujud, duduak. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Bara rakaat zuhur? Pek. Bara rakaat asa? Pek. Ampek tambah ampek, lapan, untuak mambukak pintu sarugo lapan tingkek. Magarik bara? Tigo. Isya? Tigo tambah ampek, tujuah, untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah? Duo, ciek pangampunan doso siang, ciek pangampunan doso malam. Ka nan mano gati nan ka ditinggaan? Ha? Lah. Jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah, ai ko paralu dek awak mangaji ko, karano dasar tiang dek awak adolah sumbayang. Kemudian, awak mati ka disumbayangan e dek urang. Kok lai dulu mati awak daripado urang manyumbayang ko? Kan iyo ndak? Kok awak tarakhir mati, ah, tu mangko awak sumbayang kini. Karano alun tantu awak dahulu mati daripado urang ka manyumbayang tu lai. Kok awak nan tarakhir beko? Kan iyo ndak? Jadi, dek awak, ibu bapak rahimakumullah, iko mangko awak mangaji. Iduik nan ka dipakai adolah solat, mati nan ka ditompang iyo sia nan ka disambah dalam solat, yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalun kito manyambah, kito haruih mangarati dulu sia nan disambah, sia nan manyambah, dima tampek manyambah, apo nan ka dipasambahan. Tu nan partamo dulu. Ko kajie ndak sudah sumbayang ko doh ko. Iko kajie sabalun sumbayang. Sabalun awak barangkek dari Lubuak Aluang, tahu awak dulu tujuan ma nan Tanjuang Alai tu. Mangko awak barangkek. Kalau ndak tantu dek tujuan doh, awak nak ka barangkek dari Lubuak Aluang, kama awak ka pai? Kan iyo ndak? Baitu pulo manyambah Allah Ta'ala, pandang batujuan, tembak baalamaik. Kalau ndak jaleh, manembak apo awak? Kalau ndak tantu nan ka dipandang, maliek apo awak? Ibaraik bajalan tibo di bateh, jaleh bateh kama ka diadok-i. Ibaraik balayia sampai di pulau, lah jaleh lo dulu pulau mangko balayia. Kalau indak, baputa-puta di tangah lauik. Minyak abih kumudi patah, angin puntiang baliau tibo, iduik mati. Mati kasudahannyo di tangah lauik, samantaro pulau nan ka diadang, ndak jo tahu awak. Iyo toh? Jadi, sabalun manyambah, awak harus mangarati dulu. Nan partamo, sia nan disambah, nan kaduo, sia nan manyambah, nan katigo, dima tampek manyambah, nan kaampek, apo nan dipasambahan. Kalau dikaji sia nan manyambah, itu adalah si wujud am, atau banamo sipaik Allah nan tajali di diri awak tu nan manyambah. Awak ndak sato doh. Allah. Ah, sia nan punyo kudaraik tu, ah? Allah. Mambaco kalam, Allahu Akbar, sia nan punyo kalam? Allah. Sia nan punyo napas? Allah. Sia nan mandanga? Allah. Kan jo itu awak manyambah, nak. A ma nan punyo awak? Cubo jawab. Nan punyo awak dalam manyambah tu nan mano? Diangkek, a sia nan punyo kudaraik? Allah. Bakandak awak manyambah, sia nan punyo iradat? Tahu awak mambaco wajjahtu wajhiya, sia nan punyo ilmu? Allah. Tadanga dek awak, sia nan punyo sama'? Mangecek lidah awak, sia nan punyo kalam? A ma nan punyo awak? Iyo doh. Ah, indak jo itu awak manyambah. Rukuak awak kudaraik punyo karajo ko, ah. Kan iyo ndak? Mangecek awak kalam nan punyo karajo ko, ah. Maliek awak basar nan punyo karajo. Kan iyo? Ma nan punyo awak? Iyo ndak doh? Ah, tu nan manyambah si wujud am. Lah, nan disambah wujud muhad. Nan wujud muhad ko zat Allah samato-mato tu nan ka disambah. Ditanyo ambo dek urang, barati nan manyambah jo nan disambah tun ciek tu nyo, Buya? Iyo. Kana sumbayang jo awak lai, ceh. Nan awak iyo ndak ado sumbayang doh. Ma awak basumbayang? Nan tubuah nan kasa ko bukan manyambah, tapi dipasambahan. A ko nan tubuah nan kasa. Dipasambahan, bukan manyambah. Lah, dipersembahkan. Tu nan tubuah nan kasa. Dipasambahan. Tampek manyambah, a tu tubuah nan aluih. Jadi awak baibaraik tadi takah ko. Lah, tubuah nan kasa ko baibaraikkan bingkai camin, Tubuah nan aluih ko ibaratkan camin, si wujud am ibaratkan bayang-bayang dalam camin, wujud muat ko ibaratkan urang nan bacamin. Jadi baa kandak ka sampai manyambah? Al-abidu wal ma'budu wahid. Urang manyambah jo nan disambah cieknyo, sampai apo indak? Barati nan tubuah nan kasa ko dipasambahan. Dipasambahan ko baa? Nan gadang dijadikan nan aluih. Barati tubuah nan kasa lah kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih lah kumbali ka Nur Muhammad, di Nur Muhammad tajali sifat zat yang bernamo Allah. Tingga itu ciek. Barati lah manjadi tubuah nan aluih. Tingga tigo lai. Atau si wujud am, wujud muhat, tubuah nan aluih atau ayang sabitah. Sewaktu urang bacamin, nan bingkai camin ko ndak ado guno doh. Nan paguno baa? Camin ciek, urang bacamin, bayang-bayang di dalam camin. Itunyo. Lah, ndak ka mungkin doh camin ado, kalau ndak ado bayang-bayang di dalam camin. Indak ka mungkin doh bayang-bayang nan ado dalam camin, kalau ndak ado di sinan urang nan bacamin. Urang ndak ado doh tu bayang-bayang jo nampak. Ndak ka mungkin. Kok ado bayang-bayang dalam camin, pasti di situ urang nan bacamin. Takah tu lah tibonyo, kalau kito mangaji, sia nan disambah, sia nan manyambah. Jadi, nan awak ko, ibu bapak sakalian, iko dipasambahannyo, ndak pandai awak manyambah doh. Karano sipaik tu ndak awak nan punyo doh. Tu mangko sampai sewaktu ikan paus, ikan paus ko ilia mudiak di dalam lauik. Baputa-puta ingkin kamari dalam lauik ikan paus ko. Jadi lah sampai sore batanyo karang, "Kan paus, ambo batanyo ka dakek angku kini, sajak pagi ambo caliak ilia mudiak, sia nan angku cari?" Nan kecek ikan paus ko, "Ambo ingin batamu jo aia." Padahal kini ko dalam di ma? Dalam aia. Batamu jo aia, iyo, tu nan ambo cari sajak tadi. Sajak pagi tadi sampai sore nan ambo cari aia. Padahal ikan paus ko tingga di dalam aia. A nan kecek karang, "Iyo ingin basobok angkau jo aia, iyo, kalualah angkau dalam lauik ko. Kalau lah kalua angkau dalam lauik, tahu angkau mano nan aia." Jadi, kalau kalua karang di dalam lauik, apo, ikan paus, tantu ikan paus ko mati. Lah mati dulu mangko tahu dek aia. Waso awak ndak tingga dalam aia lai. Isie baa? Matian diri ko dulu, mangko tahu kito dek Tuhan. Ah, itulah isie. Sahinggo baa? Dinapian kito sabagai insan. Nyatoan di sinan sia nan tajali di insan. Ah, itulah manyambah hak zat yang banamo Allah. Ah, di sikolah paralu dek awak di dalam pakaro sambah manyambah, tapi iyo di karajoan, iyo di wakatuan. Baa mangko seperti itu? Sabab nan awak ko adalah hamba. Di dalam Al-Quran, Allah berfirman, a nan kecek Allah, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali menyembah kepada Aku. Jadi, awak gunoe dibuek dek Allah untuak manyambah Allah tu. Itu gunoe awaknyo. Ndak ado nan lain. Untuak manyambah Allah. Tu guno awak. Jadi, kalau ndak amuah manyambah Allah, barati awak indak paguno. Kalau ndak paguno dek Allah awak iduik di ateh dunia ko doh, ka manyadia awak. Cubolah bayangkan nak. Unyo lai mangaji. Iyo, banyak urang nan takah tu nampak dek ambo. Kadang-kadang lah sudah urang sumbayang, lah masuak lu sumbayang ciek lai, nyo mangaji jo baru. Kajie baa dakek jo Tuhan. Ndak tangguang-tangguang kajie dah. Tapi urang lah sudah jo Tuhan, Nah, weh, alun nyo batuhan lah. Ha, kan itu, ha. Urang sumbayang di musajik tu nan disambah sia? Kan Allah nak. Tibo sumbayang asa beko, sia nan disambah? Lah duo kali urang manyambah Allah, anak weh mangaji jo dulu pakaro ma nan Tuhan, ma nan Tuhan. Ah, cubo bayangkan. Setelah ditanyo, nyo kecekan urang tu alun jaleh dek itu lai baa nan Tuhan. A nan Tuhan ko ma bantuak e. Urang lah duo kali sumbayang. Anak weh mota jo baru. Ai ko nan paliang babahayo, ibu bapak rahimakumullah. Ko nan paliang babahayo. Paralu di kito kini ko disigo dan dicaliak, baa bana nan sabananyo syariat. Oh, syariat ko kan kulik ko nyo, Buya. Ah, cubolah Buya mamakan pisang. Abah makan jo kulik e ge atau indak? Indak, kecek ambo. Babuang, akan iyo tu ah. Nan dimakan ka isinyo, iyo batua. Tapi lai amuah angku mambali pisang ndak bakulik? Abah kecek. Masuak ka dalam pasa, ado pisang ndak bakulik, lai amuah mambali, eh? Walaupun kulik tu untuak dicampakan, tapi ndak ka namuah awak doh mambali pisang indak bakulik. Iyo toh? Limau manih indak bakulik, lai amuah awak bali? Walaupun kulik tu untuak ka dibuang. Kulik ko lah penghubung antaro batin isi ko dengan nan punyo isi. Caliaklah, wakatu padi kalua, bareh dulu tacagua atau padi ko? Jolong ka tacagua lah ado bareh di sinan. Itulah penghubung bareh ko antaro bareh dengan nan punyo bareh ko. Nan punyo bareh ko apo? Padi. Penghubung apo? Tu nan kulik ko tadi. Kalau ndak ado kulik, kama tampuak ka dilatakan? Tangka tu nan awak basariat ko. Kalau ndak ado syariat doh, ma patampuak awak jo Allah Ta'ala? Itu kaji e. Oh, batua nak? Lah duduak jo Allah Ta'ala, syariat ko indak dipakai, dalam makrifat indak dipakai, nan awak tetap mamakai. Tetap mamakai. Ndak bisa awak mailakan e doh. Ka iyo nak? Jadi dek awak di siko, mangajilah awak dulu dari satu. Syariat pandangan nyato, mamandang kapado tubuah nan kasa, tolong barasiahkan istinja awak. Barasiahkan wuduak awak. Al-wudu miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Adokkan diri kapado Zat Allah nan mampunyo diri. Jalehkan syariat awak. Rukun sumbayang, ma aia nan buliah dipakai. Ado nan aia mutlak, ado aia musta'mal, ado aia musyammas, ado aia mutanajis, nan mano nan ka diambiak? Dijalehan dalam hukum fikih. Ah, dalam itulah beko kito bajalan manuju Allah. Kalau lah jo Allah kito, nan syariat ko bukan ndak dipakai, tapi indak tahu awak dalam basyariat. Itu je tu nyo. Contoh, tadi awak ka sumbayang, dicaliak dulu kama adok kiblat. Kan iyo nak? Lah, sudah tu diambiak lapiak sumbayang. Iyo toh? Tu syariat toh. Sudah tu diluruihkan saf. Iyo toh? Syariat toh. Mangkek iyo takabia imam dulu mangko awak iyo. Kan itu ah. Tu syariat toh. Alah mulai takabia diangkek, lapiak sumbayang jo nan dipikia lai. Indak. Ado lapiak sumbayang ko apo indak? Ado, tapi indak dipikian. Lah diangkek takabia, kawan kiri kanan jo dipikia lai. Indak. Ado kawan apo indak? Ado. Alah diangkek takabia, kiblat jo nan dipikia lai. Indak. Pi madok kiblat apo indak? Nan dipikia sia wakatu itu? Allah. Memang syariat ko indak dipikian wakatu bamaripaik, tapi ado syariat ko apo indak? Ado, ah, itu. Inyo nan paliang babayo ko indak ado syariat. Berarti ba, indak pakai lapiak sumbayang, indak pakai bawuduak, indak pakai baistinja, indak madok kiblat, manganyo dipiciang jo mato sudah sumbayang. Ma latak e? Basuo? Ndak basuo jo Tuhan kalau takah tu ndak. Iyo ndak dipandang syariat ko doh, tapi harus syariat. Baa lo ka mausia urang di sampiang awak? Ndak ka mungkin, ndak? Alah mangkek takabia awak tu ilang sorang jo lapiak sumbayang ko. Indak ka mungkin, lapiak sumbayang ko tetap ado, tapi indak dipandang. Nan tubuah awak tetap ado, tapi indak dipandang. Anyo ba, nan dipandang makrifat kapado Allah. Ado tubuah apo indak? Ado. Ado lapiak sumbayang apo indak? Ado. Nan bedo, nan paliang payah, indak ado. Ah, tu nan indak mamakai syariat. Ni kesimpulan bauduak indak ado. Bausali indak ado. Sumbayang indak ado. Banyak. Awak hakikaiknyo, sabab syariat ko kuliknyo. Awak mamakan pisang bana nyo. Sabalun pisang ko baisi manjadi pisang, kulik pisang tu nan partamo dulu tu. Iyo apo indak? Kalau ndak, ndak tantu do di ma pisang ko dilatakan. Sabalun awak sumbayang, ndak lapiak sumbayang ko dulu. Indak madok kiblat dulu. Indak jaleh duduak awak dulu. Kan iyo ndak? Tu nan partamo. Talah tibo beko di hakikat, memang lapiak sumbayang ko ndak ka disambah dah. Nan dibayangkan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan ndak ado, nyo ado. Lah salasai sumbayang, mako diulang lapiak sumbayang baliak. Kan iyo ndak? Ako kito, jan ditinggakan syariat. Karano syariat ko dasar daripado pondasi kito untuk berhakikat. Walaupun hakikat tabuak maripek taruih, nan syariat indak bapakai, tapi basyariat. Tu hati-hati awak ibu-ibu, apak-apak. Jan mentang-mentang tibo di janjang nomor 2, nomor 3, nan janjang partamo ndak baguno lai. Kok ndak ado etongan satu, ndak ka tibo etongan duo. Ndak ka sampai etongan duo. Ko hati-hati awak. Jan sampai awak tibo di paham Mu'tazilah. Jan sampai paham wahdatul wujud. Paham awak wahdatul syuhud. Ah, contoh wahdatul syuhud. Ah, sabanta lai nyo, mangaji. Mano wahdatul syuhud? Ambo contohan ciek. Ko contoh. Mano nak minum, minumlah. Ah, ibu-ibu lah payah manatiang. Kecek tingga jo tampek lai je. Jan barek nak manatiang ka balakang. Ibu-ibu takah tu lo buliah makan bagai. Jan awak manatiang jo untuak awak iyo lo. Lah bamasuak nan lasoi dulu lah. Ah, mah tantu mako nak. Ah, contoh baa. Lah contoh. Urang wirid di surau. Ari ujan. Nan buya lah tibo ko. Lah taunggun duduak di mirau. Tapi jamaah sorang jo lah tibo lai. Buya ko jo dulunyo. Ah, nan kecek panguruih surau. Nak, pai balari ka surau lah. Lah tibo jamaah tu alun. Pailah anak ko ka surau. Masuak ka dalam surau. Sia nan basobok dek anak ko? Buya. Nampak dek. Pulang anak ko baliak. Ah, kecek anak ko. Buya sorang jo nan tibo barunyo, yah. Nan kecek anak ka dakek ayah, eh. Ah, kecek tadi. Buya sorang jo nan tibo barunyo, yah. Kan iyo nak? Ah, kini masuak ka kaji. Wakatu anak mancaliak buya ko, apo ndak ado anak ko di situ? Kan ado. Tapi baa mangko anak mangecek, buya sorang jo nan tibo barunyo, yah. Inyo kama pai? Ha, ko buliahnyo. Jadi, anak ko dek kusuak mancaliak buya, indak tantu diri nan mancaliak. Jadi, itu buliahnyo. Dek kusuak awak mamandang kapado Allah, makrifat jo hakikat jo nan adonyo, seolah-olah syariat indak ado. Inyo ado. Dek kusuak anak ko ka dakek buya, bantuak buya jo nan adonyo. Anak ko tadi ado apo indak? Kali ado, tapi indak dipandang. Nan anak ko ndak ka manjadi buya, nan buya ko indak manjadi anak. Inyo ciek tapi duo. Baa ciek, eh? Tu mah kecek anak tadi. Ah, kecek tadi. Buya bana jo nan tibonyo, yah. Ciek buya ndak? Kan ciek tu nyo. Kan iyo ndak? Tapi duo, baduo, eh. Buya sorang, anak tu sorang. Ah, ko isi, eh. Anyo dek kusuak anak mancaliak buya, indak tahu, eh, lai diri nan mancaliak. Inyo ado, tapi indak dipandang. Ako buliahnyo. Namonyo wahdatul syuhud. Ujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak. Nan anak ko ndak ka manjadi buya, nan buya ko ndak ka manjadi anak ko. Nan salah ko lain. Lah tibo anak di siko lah ciek sado e. Nan anak tu buya, nan buya ko anak ko. Mungkinkah? Nan Tuhan Muhammad, nan Muhammad Tuhan. Mungkin? Ako ndak salah. Ko hati-hati awak. Nan Muhammad ndak ka manjadi Tuhan, nan Tuhan ndak ka manjadi Muhammad. Sabab Muhammad ko dibuek. Dibuek ndak samo jo nan mambuek. Ko hati-hati. Lah, Muhammad ko dibuek. Bukan inyo nan mambuek. Ah, jadi awak silakanlah bapaham. Mangaji awak, tapi tolong, yang barnamo syariat di dalam diri awak, ko jan kito tingga. Iyo, bawa ka tu, jan sampai salah awak, ibu bapak. Kecek Imam Ghazali baa, orang kafir zindik ko labiah elok dibunuah daripado mambunuah urang kafir 200 urang. Cubo bayangan, balapia-lapia kaji, tapi mancaliak sumbayang ndak ado. Nan paliang babahayo itu, la ilaha illallah, kalimah nan tidak siriak, bagaikan pandan jo lapiak, nan pandan lapiak juo, nan lapiak pandan juo. Ako siak, ako ako. Baju, baju ko. Banang, banang ko. Kapeh, kapeh ko. Abah kaji ko, ko sia ko? Buya. Buya ko. Muhammad. Muhammad ko. Tuhan. Ah, ko nan Tuhan. Ko nan paliang babahayo kaji, eh. Tu bahayo tu, ibu bapak. Jadi, oleh sebab itu, tolong disisiahan dek awak. Allah tu Khalik. Arti Khalik ko urang nan manjadian. Tolong hati-hati. Kalau sampai awak kecekkan diri awak Tuhan, ma nan paliang tuo awak jo induak awak? Ma nan tuo? Pasti tuo induak awak. Kan iyo ndak? Kalau iyo awak Tuhan, nan induak awak Tuhan ni sia lai? Induak daripado induak elo, sia Tuhan eh? Jadi nan jadi sabalun awak ko, indak Tuhan nan manjadian ko. Nan Tuhan awak baru. Lah, berarti kasudahannyo baa, dapek awak sakik, ditanyo ka pak dokter, ka baa pak dokter, maubek Tuhan sadang sakik. Itu kasudahannyo lai. Kironyo ndak bara lamo mati, sia nan mati? Tuhan. Baa ka awak lai? Aka kito baa lai Tuhan lah mati? Ha? Sedangkan dan Allah ko hayyul la yamut, hidup tidak akan mati selama-lamanya. Jadi tolong kaji ko ibu bapak, dipakai dan surahnyo jan diputa-puta. Ko ado lo tu, "Aqimis salata li zikri." Dirikanlah solat untuk mengingat Aku. Akan ingek disuruah dek Tuhan nyo ndak? Malah itu surah, eh. Dirikanlah solat untuk mengingat Aku. Berarti baa? Caro mengingat Aku dengan mendirikan solat. Ah, itu surah, eh. Caliak terjemah, eh, dalam tafsir Jalalain, dalam tafsir Al-Azhar, dalam tafsir Al-Maraghi. Ah, iko ndak, abah buek jujua, eh. Ah, caliak dalam Quran. "Aqimis salata li zikri." Dirikanlah solat untuk maingat Aku. Akan maingeknyo. Ndak paralu dikarajo, nak ingek jo alah. Akan salah surah. Caliak Quran. Nyo dirikanlah olehmu akan solat untuk mengingat Aku. Kesimpulan baa? Caro maingek Tuhan ko sumbayang awak. Ah, itu. Alah, mangecek lo, "Innani anallah fa'buduni." Sungguhnya Aku adalah Allah, sembahlah Aku. Itu kecek Allah, bukan kecek awak. Kayo nak. Oh, bangih awak ka dakek itu. Berang awak dibunuah inyo. Carian urang untuak mambunuah, eh. Kok iyo awak Tuhan, kan ado dicarian lah. Bunuah je lah sabanta tu. Awak Tuhan mah. Kun fayakun. Ha, iko. Jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah, tolong hati-hati kito bersyariat dan tolong hati-hati pulo kito bertarikat. Sabalun banamo tarikat, tarikat nan hakiki adolah sumbayang limo wakatu sahari samalam. Tu nan tarikat. Kalau banamo Naksabandiah, Saziliah, Samaniah, iyo toh, Satariah, Kadiriah, Khalwatiah, iyo toh, itu alah sudah, sudah sumbayang tu nyo namo nan takah tu. Hakikatnyo tarikat nan paliang hakikat, yaitunyo sumbayang. Sabab tarikat tu artinyo jalan. Jalan kama, jalan manuju Allah. Awak sumbayang ko manga namo ko? Ka iyo bajalan awak ko. Kamari sambah Allah Ta'ala. Jadi, kalau lah tibo dek Allah, nan tarikat tu ndak ado lai. Tarikat ko pagunoe manjalang tibo ka alamaik. Kalau lah tibo di alamaik, ndak ado babeda tarikat ko lai, samo je nyo. Samo ka rumah ko kini ah. Kalau sabalun tibo di rumah ko, ka banyak jalan e nak. Nan di Lubuak Aluang lain lo jalan e. Nan di siko lain lo jalan e. Ka iyo nak. Lah tibo kini di rumah, bajalan jo awak lai. Ah. Jadi, jalan e batikai malakik tibo di tujuannyo. Kalau lah tibo di tujuan, jalan ndak ado lai. Jadi, tarikat ko namoe banyak-banyak manuju Tuhan. Kalau lah tibo di Allah, nan tarikat ndak ado lai. Mukasuik e baa, sia mangana diri, mangana Tuhan. Kalau lah dikana Tuhan, tolong lupo awak kapado diri. Baa mangko dilupoan, jan-jan bako diri tu kito Tuhanan. Inyo lo manjadi Tuhan. Alah, jadi jalan ko bukan tujuan, tapi sebuah alat untuk menyampaikan kapado tujuan.